Tadi orang parah banget tuh ditabrakan ya. Iya. Mana orang yang gede banget. Iya, badannya tatoan lagi. Iya. Orang pedang. Iya.